Kātahi anō te Pirimia, a Jacinda Ardern, ka pōhiritia ki runga i te marae o Tūrangawaewae i Ngāruawāhia mō te Koroneihana tuangahuru mā toru o Kīngi Tūheitia. Kei te marae o Tūrangawaewae tā tātou kaikawe korero a Hānia Douglas. Nō reira Hānia, pēhea te rā i Tūrangawaewae mai rānō i te pūaotanga ā, taka rawa mai ki tēnei wā? Kia ora Scotty, Ae, ā, i tū te kawemate o te motu i te rangi nei, i pōhiritia ngā mate ki runga o Tū, ā, Tūrangawaewae, ko te momo ia, tā Hekenukumai Busby, a Kīngi Taurua, Te Wharehuia, a Hone Ngata, ā, engari i tahuri hoki ngā mihi ki ngā uri Ihirama i riro i Ōtautahi i te ata nei. Ā, i kōrero au ki a Paraone Gloyne, kaitautoko o te Kīngitanga, me tana kōrero, ā, e tika ana kia mihi tātou ki te Kīngi Māori, ā, ki a Tūheitia, mō ngā mahi kua pahawa i a ia i roto i ēnei 13 tau kua hori. Te maha hoki o ngā whetū tārake o te ao Māori i mate i roto i te tau nei, kāre kore ka i haria ērā mate whakahirahira o tātou ki runga i te marae o Tūrangawaewae hei tangi, hei mihi, Hei poroporoaki anō mā tātou. Kia hoki mai ki te ao kikokiko nei, ki te ao ora nei. I pōhiritia te kāwanatanga i kō tata ake nei, i pēhea tērā? Āe, ā, i tēnei wā kei te whai tonu te Pirimia i ā tātou tikanga ā-pōhiri, ā, ko Rāhui Papa te kaikōrero i tēnei wā, ā, te āhua nei koia pea te. Ā, heoi anō, hei tā Paraone, ā, e tika ana kia tae mai te Pirimia ki konei ki te Kīngi, ki te āhua whakatina i ngā here i waenganui i te kāwanatanga hou me te Kīngitanga, nā te mea e āhua mata tonu ana, e āhua hou tonu ana ēnā here. E kōrero ana koe ki a au i tēnei wā nei e Hānia, engari kāre e kore, kei te rongo tonu ō taringa i ngā kōrero e rere ana i runga i te marae. Kei te werohia rānei, kei te whakapātaritaritia rānei te kāwanatanga, te Pirimia rānei e ngā kaikōrero o te marae o Tūrangawaewae i roto i ngā whaikōrero? I tungane ai puta he kōrero i a Che Wilson, ā, e kī ana, me mutu pea te tautoko i ngā, i ngā rōpū o runga, i ngā, i ngā mana nui o runga, ā, ki te tiaki i te iwi Māori. Ka pai kē pea te tautoko i te iwi Māori, ā, kia, kia ako tātou i ngā pūkenga e pai ai to tātou tiaki i a tātou anō. Nō reira, he aha te mahi ka kitea, ka rāngona i runga i te marae o Tūrangawaewae i te Koroneihana āpōpō? Ā, āpōpō ka tū te Kīngi, ā, ia te tau, ia te tau ka puta he kōrero i te Kīngi, ā, wai ka mōhio he aha ngā kōrero ka puta i a ia, engari e mōhio ana tātou he nui ngā take o te wā, ā, e whai pānga ana ki te iwi Māori, ko Ihumātao tērā, ā, ko ā tātou tamariki e, e tiaki ana, ā, e, i raro i ngā, i raro i te maru o te kāwanatanga i tēnei wā, o Oranga Tamariki, ā, he nui ngā take e whai pānga ana ki a tātou, ā, kāore e kore ka āta pā te Kīngi ki ēnā momo kōrero i roto i tana kauhau, ā, āpōpō. E mihi ana ki a koe e te tuahine, tā tātou manu tīoriori i te marae o Tūrangawaewae o Tira i te Koroneihana Hānia Douglas tēnei ka mihi tēnā rā koe e hoa.